Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui East, Nimrod Mbae, nĩwamwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũveta ũteti mĩlatinĩ ĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩendeesye kauntinĩ ya Kitui, wĩvo ũla wa silanga wa Grandfalls Mwingĩ ya ĩũlũ na Umaa Dam Kitui kya katĩ. Nimrod aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta mo ta atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya oyu nĩmekũũngamĩa mĩlati ĩsu na kwenda atongoi ala me ngalĩko ya ũlei maeke kwenda kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ nũndũ wa siasa, vala Mbae waweta ta maemiwe nĩ kũtwaĩĩsya maendeeo isionĩ isu yĩla maĩ ũtongoinĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Nimrod Mbae, mũyumbe wa Kitui East, nĩwamenda ateti mũlengonĩ wa ũlei kuma vaa kauntinĩ ya Kitui kũeka kũlikĩlĩla mĩlati ĩla ĩvanĩtwe silikalĩ ya Kenya Kwanza Kitui, wĩvo mũlati wa kĩw'ũ wa Grandfalls ũla ũkwĩa Mwingĩ ya ĩũlũ na Umaa Dam ĩla ĩ Kitui kya katĩ. Mbae aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana silikalĩ nĩĩvikĩe na kwĩkĩa mbesa mĩlatinĩ ĩsu, na ĩla mo ta atongoi kuma ngalĩko ya silikalĩ makwĩthĩa maimĩkwata mbau na kũmĩũngamĩa. Ĩweta kana ndyaĩle kũlikĩlĩlwa nĩ ateti kuma ngalĩko ya ũlei na kwenda kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza Kitui. Kama viongozi wenye tuko kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na tumeona na tuna support rais ile kazi anafanya, na katika kaunti yetu ya Kitui, kama kiongozi na wale viongozi wengine, kuna projects mbili ambazo tumepewa, tunataka kushikilia mkono sana, na tunaomba rais akuje, kwa sababu tunajua ameweka pesa mpangilio wa maji. Umaa Dam ilimkwama miaka mingi na ameweka pesa. The Grandfalls Dam ni damu inapea watu maji Kitui yote, na tunajua imewekwa pesa kupitia kwa National Irrigation Authority. Hiyo program kama viongozi wa Kitui tunaunga mkono, huku mashinani tutashikilia. Kuna watu walikuwa na kelele, tunamuomba baba yetu Kalonzo Musyoka, kama wakati wake hawakutoboa kujenga Grandfalls Dam, anyamaze, tusimamie Grandfalls Dam ijengwe, rais ajengee watu, kwa sababu si ya Mwesikuru, si ya Mwingi. Hiyo project inapea watu wa Kitui County wote maji, mpaka Zombe, mpaka Endau, mpaka Mutha. Mbae aweta kĩĩ nĩ kũkany'a ala matonya kũlikĩlĩla mĩlati ĩsu ya silikalĩ, no kana kũkwata ĩvuso ya kũtwaĩĩsya ũteti na mĩlati ĩsu nyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte wa 2027. So tuko ground na hapa hakuna mambo ya kwako. Grandfalls Dam ni ya Kitui County. Umaa Dam ni ya Kitui County. Nitakuwa kipaumbele na wale viongozi wengine wa UDA wenye tuko kwa serikali kumwalika rais, kama vile ameenda kaunti zingine kuanzisha hizo mambo ya project za maji, akuje atuanzishie hii ndio tumalize shida ya maji. Ĩngĩ nũmbũla mũlati wa kĩw'ũ wa Mũtitũ ũla ũnathaniwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ĩtina wa kũtwaĩsya ndambũka yake vaa kauntinĩ ya Kitui nĩũendee na vala ũkwĩthĩa wĩvingũa mwei wa katatũ mwaka ũyũ. Tulikuwa na shida ya mambo ya maji ya Mũtitũ Town, na wakati naibu wa rais alikuja hapa na ujumbe wa rais, tumeona project imeanza ya maji ya kupea watu wa Mũtitũ Town maji, na hiyo pia tunashikilia mkono kama viongozi, na tunamwomba Deputy President, vile alisema mwezi wa tatu itakuwa tayari, akuje afungulie watu maji. Mbae emenda atongoi ala mateũkwata silikalĩ metĩkĩle na kũkwata mbau atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana isio imwe na ila ũkũweta ta itakwata maendeeo ikwate maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Sisi kwa serikali, haya mambo yanaongewa Kenya, sijui nini. Sisi kama viongozi wa Kitui, mimi kama mbunge wa Kitui East na watu wangu wa Kitui East, tuko nyuma ya rais. Watu wengine wanaweza kuwa hawaoni maendeleo, lakini sisi tunayaona, na wakati huu tutayaona, ndio tutayaendea na ndio tutayachukua, na hapo hatuna apology. Wale watu wanatuzuia, wale watu wataka tukuunga rais mkono, wao waliunga watu wengine wakati wengine mkono wakapata maendeleo kwao. Wawache saa hizi sisi watu wa Kitui East tuunge rais mkono tupate maendeleo kwetu, kwa sababu tumeona kwa macho. Na yale maendeleo yenye iko mahali zingine, Masinga Dam, kama hiyo tumejenga, tumesema Grandfalls Dam, Umaa Dam, ambayo maji yake yanapaswa kutufikia hapa, ni miradi ambayo tutasimamia na tutaangalia mpaka ifanyike. Mawaziri, PSs, ma directors, ma engineers, they have to do perfect jobs ndio maji ifikie watu wa Kitui vizuri. Na hiyo kama mbunge ambayo nimechaguliwa kwa chama ya UDA hapa Kitui, nitasimamia mpaka ifanyike. Kwanza watu wetu wapate maendeleo, na pia rais wetu apate kuonekana ile ahadi alipea watu wa Kitui ametimiza. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.